Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Бүгүн мин эһиэхэ сарсыардааҥҥы эрчиллиини көрдөрүөм. Бастаан биһиги үчүгэйдик сүһүөхтэрбитин сылытыахтаахпыт. Бастаан моонньубутун. Онтон ханныбытын. Кэнники диэки эргитэбит, иннибит диэки эргитэбит уонна үөһэ аллара көтөҕөбүт. Ол кэнниттэн тоҥолохпутун. Мин бэйэм күн аайы маннык зарядканы оҥоробун. Тренировкам иннинэн хайаан даҕаны маннык сүһүөхтэрбитин сылытыахпытын наада. Оччоҕуна биһиги травмаламмаппыт. Онтон үөһэ аллараа тахсабыт. Аллараа түһэрбитигэр тыын ылабыт, үөһэ тахсарбытыгар тыыммытын таһаарабыт. Биир упражнение көрдөрүөм. Бу упражнениены оҥордоххутуна атаххыт күүстээх буолар. Тугу барытын сатыыр буолуоххут, түргэн буолуоххут олоххутугар. Нууччалыы эттэххэ бу упражнение выпады диэн. Бу упражнение саамай сүрүнэ диэн көбүс-көнө систээх буолуохтааххыт. Бу курдук. Выпады кэнниттэн приседание оҥоруохха сөп. Приседаниеҕа атаххытын санныгыт киэнинэн туруоруохтааххыт. Олороргутугар сискитин бөхчөччү туппаккыт. Илиигитин манна тутуоххутун сөп уонна тыынаҕыт. Аллараа олорорбутугар тыыҥҥытын ылаҕыт, үөһэ тахсаргытыгар тыыҥҥытын таһаараҕыт. Бу курдук неделяҕа иккитэ-үстэ дьарыктаннаххытына, биир подходка уоннуу, 15-тии упражнение оҥордоххутуна, эһиги доруобай буолуоххут, атаххыт күүстээх буолар. Аныгыскы көрсүһүүгэ мин эһиэхэ хайдах курдук илиини дьарыктыыргытын көрдөрүөҕүм.